Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 3, daw kaji 1 kaw na 8. Yehowa e, nye a gumlau ni gade law wa nga ma a hka? Masha law law wa nye a gumlau maga e rawt masai. Karai Kasang hta shi a matu hkye la na shara n nga ai, nga nna nye myit masin a lam law law wa tsun ma ai. Yehowa e, nang chyawm gaw nye a n-gang, nye a arawng sadang hte nye baw sharawt ya ai wa rai nga nngai. Nye a nsen hte ngai Yehowa hpe shaga nga nna, shi gaw shi a chyoi pra ai bum hta nna ngai hpe htan ya ni ai. Yehowa ngai hpe shadaw ya ni ai majaw, ngai kaleng taw nna, yup nhtawm, bai hprang lu nngai. Ngai hpe grup grup kawan nga ma ai. Masha mun sen hpe ngai n hkrit nga nngai. Yehowa e, rawt u, nye a Karai Kasang e, ngai hpe hkye la e. Ngai hpe gumlau ai nlang hte a shabyi nang kabrep nna, tara nlang ai ni a kawng hpe nang daw kau ya ndai. Yehowa gaw hkye hkrang la ai lam rai nga ai. Na a amyu ntsa e na a shaman ai gaw n nga nga u ga law.